Хьал деш ду. Завгаев шен цӀе ваха веза. Веза. Бераш арадовла деза. Дудаев хьаваха веза. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Телевизор чохь передача яра МВД. Лош хилчхьана. Боккхар дӀавистхилла цо, мила вара ца хаьа, церан позывнойш суна ца хаьа. Бакинский адрес дийцира цара, хӀинца са адрес олу хьуна. И адрес. Центральная улица Баку бара иза цара. Квартира 25 яра, вай нохчийн фамилия яра цара яьккхинарг. Цигахь совца временно. Бакухь. ХӀинца улица бицйо. Мел дагадара суна и адрес. Мила меттиг бара и? Баку. Цигахь Ӏаш вай нохчий хилча де ду. Цаьргахь саца аьлла, позывной и дуьхьал дӀаэлира цара. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ДагадогӀу. Йо, кижгу. Бераш буй, церча ду. Куш Аллаху. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Борш, тажи маша я, борш лела, шели вуш, мескер оли вуш, аргули вуш, вахби алан чу борш. Президент канал чуай, вуш, гергер чай, да. Любитель. Баркал. Ани да. Хьайн болу бесо дуьйло. Дуьйло да, вука. Добрый день. Приехали. Сегодня, да? Эца. Мазгиран. Мила? Аслам я, вац. Мила Аслам? Вац, вац. Селан гир? Селан гир. А чи первый день гир? Тома. А, кхин сун, юбилейна гир сун. Да? До последнего Ӏийр долуш ду тхайн независимость яллалц. Тхуна гӀазкхий оьшуш бац, тхуна паргӀато еза тхайн Нохчийчохь. Шех дӀа дац тхайн чудогӀу меттигаш еш. Сийсара тхоьга бохуш дерг дуй, и аьттехьа хир долуш дац ала оцу, мила ву хӀара? Туркоги, вукхаьрги цунна уллехь Ӏийна болчаьрга. Тхо гӀур долуш дац, тхо цаьрца документаш, церан подпись, церан хӀумаш оьшуш дара, амма тхойшинна Ӏийра а дацара. Тхуна церан цхьа а ма ца оьшу, тхан президент Жовхар ву, и тхуна цхьаъ ву. Тхан хьаькам ву, тхан начальник ву, тхуна цхьа а ца оьшу. И цуьнга иштта ала мегар ду шуна. Тхо буьйр дац цунах. Завгаев долой! Дудаев домой! Завгаев долой! Дудаев домой! Мы ждём Дудаева сюда! Президент канал чу гойтур. Сигир вуй. Иштта хила а веза. Дела а веза. Дала сий дойла. Оьшуш вац. Аллах воцург дера вац, Жовхар воцург паччахь вац. Нохчо воцург боша вац. Вайн цхьа а ма ца оьшу. Нохчий чоь вайн оьшу. Вай го къовлар бу боху, къовлар. Вай хӀо чохь далар ду. Вай шайх, вай шайх. Вай шайх. Вай го байда де, не будет продажи. Вай их купили 10 раз. Вай дари даже. Вай далар. А сийсара телевизор шайна бара, меттиг шайн ницкъ бу бара, Завгаев. Шайн ницкъ бу бара, кхузара адам дӀадаккха. Дара митинг эшар бара. Бара шу да бале. Алло, чё? И божи хай десак. Хере. Эскас хьален динан бехк боцуш болу нах. Чу бехкина болу. Меттиг цин бу Завгаев багара цхьабош ма ца даьлла. Ца даьлла? Нах хьийзош болу. Мел дукха дийцира уьш ца хьан боцӀа. Вай адам. Чу бехкина ца бо? Хилийла да оппозиция. Хилийла да не оппозиция. Какая разница, хьала шу вина цу жу кхийсиг. Цер берш ма дац цу чу. Ох, ана вела. Эдух, эдух, хьала бе. Хьала бе. Завгаев шен цӀа ваха веза. Берш арадовла веза. Дудаев хьаваха веза. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Телевизор чохь передача яра МВД. Шери. Китна бохуш. Вайгара, хьо меттера дона, хаам бо,